Ty jesteś ruda, na pewno ruda, żelaza ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, na pewno ruda, żelaza ruda, czy wzbogacisz mnie? Ty jesteś ruda, na pewno ruda, żelaza ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, na pewno ruda, żelaza ruda, czy wzbogacisz mnie? Nie żelazo, nie diamenty, ja wolę rudę. Kilka jaskiń, dobry kilof, to nie będzie trudne. Chociaż gracze czasem mówią, że złoto jest lepsze. Ja nie wierzę takim ludziom, ja nie wierzę w takie brednie. Ja mam bardzo ważne pytanie, czy wzbogacisz mnie tak jak innych też? Ja wypełnię to zadanie, wykopię żelazo i tej prawdy dowiem się. Ty jesteś ruda, na pewno ruda, żelaza ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, na pewno ruda, żelaza ruda, czy wzbogacisz mnie? Ty jesteś ruda, na pewno ruda, żelaza ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, na pewno ruda, żelaza ruda, czy wzbogacisz mnie? Bom digi digi, bom digi boba. W dużych jaskiniach mieszka ruda. Nie bądź paskuda, nie bądź maruda, przecież to jest ruda. Już wydobyta moja ruda. Ten kilof robi po prostu cuda. Dziś na pewno mi się uda wzbogacić na tym serwerze. Jesteś sympatyczna, ty jesteś taka piękna. Kiedy widzę jak olśniewasz, jesteś tak ponętna. Przy lawie, gdy ciebie kopię, nie mogę oderwać wzroku. Bo ty jesteś taka ruda, są płomienie nawet w mroku. Ja mam bardzo ważne pytanie, czy wzbogacisz mnie tak jak innych też? Ja wypełnię to zadanie, wykopię żelazo i tej prawdy dowiem się. Ty jesteś ruda, na pewno ruda, żelaza ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, na pewno ruda, żelaza ruda, czy wzbogacisz mnie? Ty jesteś ruda, na pewno ruda, żelaza ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, na pewno ruda, żelaza ruda, czy wzbogacisz mnie? Ty jesteś ruda, na pewno ruda, żelaza ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, na pewno ruda, żelaza ruda, czy wzbogacisz mnie? Ty jesteś ruda, na pewno ruda, żelaza ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, na pewno ruda, żelaza ruda, czy wzbogacisz mnie? Nie żelazo, nie diamenty, ja wolę rudę. Kilka jaskiń, dobry kilof, to nie będzie trudne. Chociaż gracze czasem mówią, że złoto jest lepsze. Ja nie wierzę takim ludziom, ja nie wierzę w takie brednie. Ja mam bardzo ważne pytanie, czy wzbogacisz mnie tak jak innych też? Ja wypełnię to zadanie, wykopię żelazo i tej prawdy dowiem się. Ty jesteś ruda, na pewno ruda, żelaza ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, na pewno ruda, żelaza ruda, czy wzbogacisz mnie? Ty jesteś ruda, na pewno ruda, żelaza ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, na pewno ruda, żelaza ruda, czy wzbogacisz mnie?
Bom digi digi, bom digi boba. W dużych jaskiniach mieszka ruda. Nie bądź paskuda, nie bądź maruda, przecież to jest ruda. Już wydobyta moja ruda. Ten kilof robi po prostu cuda. Dziś na pewno mi się uda wzbogacić na tym serwerze. Jesteś sympatyczna, ty jesteś taka piękna. Kiedy widzę jak olśniewasz, jesteś tak ponętna. Przy lawie, gdy ciebie kopię, nie mogę oderwać wzroku. Bo ty jesteś taka ruda, są płomienie nawet w mroku. Ja mam bardzo ważne pytanie. Czy wzbogacisz mnie tak jak innych też? Ja wypełnię to zadanie. Wykopię żelazo i tej prawdy dowiem się. Ty jesteś ruda, na pewno ruda. Żelaza ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, na pewno ruda. Żelaza ruda, czy wzbogacisz mnie? Ty jesteś ruda, na pewno ruda. Żelaza ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, na pewno ruda. Żelaza ruda, czy wzbogacisz mnie?